Кӑҫал пурӗ 10 сесси ирттернӗ, 83 саккун йышӑннӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем хӑйсене ҫак яваплӑ тивӗҫе шанса панӑранпа 26-мӗш хут ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. 2018 ҫулхи юлашки анлӑ ларура иртнине пӗтӗмлетрӗҫ, ҫӗнӗ саккунсен проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. 2019-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Енре пурӑнакансем патшалӑхӑн ҫӗнӗ наградине тивӗҫме пултараҫҫӗ. Амӑшӗн мухтавӗ хисеплӗ ята 5 е ытларах ача пӑхакана парӗҫ. Йышлӑ ҫемьесем республикӑра сахал мар, 700 ытла. Нумай ачаллӑ ҫемьери хӗрарӑм амӑшсене валли паянхи сессинче эпир ҫакӑн пек паллӑ награда ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. Анне, материнская слава анне тетпӗр. Ку, паллах, ӗнтӗ питӗ кирлӗ, сумлӑ награда пулмалла. Аннесем валли ҫав нумай пиллӗк тата нумайрах ҫемьеллӗ ҫемьесем валли. Ку, паллах, ӗнтӗ хӗрарӑмсене парать вӑл малашне пенсине тухсассӑн звани ветеран званине илме ҫав ветеран званине илсессӗн ежемесячно кашни уйӑхра пин ытла тенкӗ сумлӑ укҫа хушса парса хӑварать. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Бюджета 4-мӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тупӑш енчен 319 миллион тенкӗ ӳсрӗ. Чӑваш Енре налук пухассипе лайӑх ӗҫленине кура республикӑна ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа 192 миллион тенкӗ ҫитмелле. Кунта влаҫ органӗсен тӳпи те пысӑк. Халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене ҫеҫ ҫапла хавхалантараҫҫӗ. Укҫан пысӑк пайне профессиллӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенчи пурлӑхпа техника никӗсне пуянлатма ярӗҫ. Ыттине нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма уйрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.